Watée Beulanda jameun mantong di Aceh, itamong dalam dayah Abu Syik Tanoh Abée, dicok ureuëng Aceh ipuwoe u dayah, hana ipoh lé Beulanda. Nyan ureuëng-ureuëng gampông, ureuëng gampông nyang toe-toe ngon dayah nyan icok ipeusapat mandum ipeugah keu benteng awai. Ha, nyan teutrok pasukan mujahidin, ban geukalon na ureuëng gampông geutrét. Ipeugah dayah keu benteng. Ngat bék teujadi prang reuloh dayah, ka keu ureuëng hana geutamong. Abu hana i dayah. Lam seujarah Abu hana i dayah. Neuwoe inan Abu neupuwoe kitab kok jai. Ha, dalam seujarah Abu neupeugah gadôh aléh 40 uroe 40 malam. Artinya geujak hana neulakée, Abu neubeurangkat hana neulakée idin, ho neujak wallahu a'lam. Dan taneuk peugah nyan hana keujadian, kitab nyang dalam seujarah uroe nyoe kon seujarah. Memang pembuktian bak museum Belanda ratusan kitab icok lé Belanda, ipuwoe lam museum Belanda. Nyan sebagai bukti dia pernah menjajah Aceh. Pernah dia mendiami dan menguasai segala lini kehidupan nyang na di Aceh. Untuk pembuktian sejarah, kitab-kitab nyan icok mandum. Ipuwoe keudéh u gampông, watée ka iwoe. Nyang jeuet keu masalah ureuëng gampông, watée ka neuwoe Abu, ban neukalon Belanda dum lam lampôh dayah. Neumeunoe lé Abu, beuseupeu-seupeu di. Ha. Allahumma ya man nuruhu fi sirri wa sirruhu fi khalqi, akhfina an uyunin nadhirin wa taghina wa qulubil hasidin wal kafirin. Ha. Wa taghina wa qulubil hasidin wal baghin. Kama akhfaita ruha fil jasadi, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah. Ya Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi, akhfina an uyunin nadhirin. Ya Allah, neupeujiôh, ya Allah, neupeuseupôt-seupôt kafé Beulanda nyan, ya Allah. Neupeuseupôt-seupôt mata jih, ya Allah. Bék deuh ikalon kamoe, kamoe nyoe lé ureuëng kalon. Beuseupôt mata, ya Allah. Lagée ka neutôb pintoe, neutôb até dalam tuboh, hana deuh ikalon lé mata gata. Meunan keuh, ya Allah, bék ikalon leumah kamoe nyata lé sitré droe neumusoh agama. Neubantu kamoe, ya Allah. Ibadah Beulanda itu aja. Teubiet ju bacut-bacut, na ikubah lah dayah. Watée kali ikubah dayah nyan. Neutamong Abu dalam, geutanyoe nyang kiban peugah lé ureuëng droen lé kafé. Alhamdulillah, Abu göt. Na ipoh? Hana. Na itam seumayang? Hana. Bahkan yue seumayang, Abu. Meunan seumayang? Na, Abu. Pane pakaian? Ija-ija barô ibi, Abu. Ngon ija teuh seumayang, ngon ija awak nyan jok. Padub uroe na seumayang, seulama hana Abu. Meu padub uroe hana lôn, hai treb bacut Abu na 40 uroe. Man 40 uroe kata. Soe-soe nyang pakék bajée Beulanda jok, jak manoe. Jak sama. Nyan karena terlalu benci. "Innal musyrikina najisun" dalam Al-Quran. Sesungguhnya kafé murtad, jih nyan najih lagée bui. Nyang lagée bui, nyang lagée asée kon tuboh jih, até jih. "Innal musyrikina najisun." Neupeuluwah peumahaman lé Imam Al-Ghazali, ureuëng seumayang hana khusyuk, nyan ayat geupeugah. Ha, nanti tantang awak jih. "Innal musyrikina najisun," sesungguhnya kafé musyrik meunajih, até iktikeuet jih hana béreh. Ureuëng nyang seumbahyang hana khusyuk, geupeusyarikat até geuhnyan, tuboh lahé di ibadat di seumayang, até di meurawi dijak ban saboh nyan, nyan keuh nyan nyang geukheun lé ureuëng tuha. Kafé blah déh laôt iseumah peutông, kafé meujakrong iseumah tika. Nyan haba ureuëng awai. Geutanyoe tasujud, hi taibadat, tapi até geutanyoe ijak-jak ban saboh nyan. Nyan peusyarikat ibadat. Brat nyoe. Man pakri cara, kiban cara? Na cara, nyang peunteng ka tatem, ka lheueh tadeungoe, nyoe tanyoe ka roh lam kawan ureuëng deungoe. Bék susah deuh. Insya Allah, na watée droe meunyoe tanyoe taikuti lagée neupeugah, tailah daya, tausaha, tameudoa, tameudoa bak Allah Taala beugeubantu geutanyoe beujeulaih dalam taibadat. Insya Allah, meunyoe ka tadeungoe, ka na jatah untuk peubuet. Man pajan ék tapeubuet, meunyoe ék tapeumudah urusan nyan mudah ju peue laén. Lagée peue-peue laén si teungku, lagée geutanyoe tajak keureuja, lagée geutanyoe tajak mita keureuja dalam donya nyoe, untuk tamita modal, phon ka tadeungoe-deungoe ilée. Lagée ureuëng deungoe-deungoe baroesa meugah meuhai jampli nyoe uroe nyoe ka peukat cah lampôh lom. Gara-gara ka lheueh geungieng-ngieng meuhai. Walaupun di tapula tanyoe murah lom. Gara-gara tadeungoe kon lheueh buet lé geutanyoe roh meuyak kalon. Watée ka lheueh meukalon, óh watée dudoe ka tateumanyong. Watée ka tateumanyong, meunyoe keunong bak até teuh barô tajak. Nyoe tanyoe ka tadeungoe, watée ka tadeungoe na jatah untuk peubuet. Pajan roh meupeubuet, di saat geutanyoe kontinu istiqamah bak taarahkan droe bak buet göt, pasti Allah Taala akan geupeugöt. Ha, pasti Allah Taala hana geupeukeucewa geutanyoe. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah Taala tak ingkar janji. Woe bak haba bunoe. Kalau seandainya bisa geutanyoe bri ié susu nyang normal keu aneuk miet. Ha, bèklah tajak jok ié susu nyang meukat. Oh, andai kata hana, hanjeuet jok man, jeuet. Hana peugah hanjeuet. Nyoe peugah haba ihtiyat. Ha, tanyoe tabloe pakaian bloe ju, teuma meunyoe teukeudi ragu teuh. Kadang-kadang bajèe nyang imeukat bak toko nyan walaupun lam plastik, ka lheueh buka sigoe rot. Kadang-kadang lé ureueng mat-mat, ka lheueh mat-mat lé ureueng laén hana jadeh ibloe, dudoe ilipat lom ipasoe lam plastik. Man na suci bajèe nyoe peue hana, nyang tangieng lé geutanyoe lam toko lam rak hana ék ticak suci. Man ka lheueh buka-buka lé ureueng, kadang-kadang na meunajih jaroe ipupu lam imat, ka imat ija nyan ka tabloe lé geutanyoe, baki meunyoe ragu, peusuci. Selesai. Nyang tak meupaké keupeue? Nah, ka hana tem meudawa geutanyoe. Lagèe geutanyoe jak bloe, tabloe makanan. Makanan barang-barang keupeue? Maka, 'oh watèe taneuk peugah, makanan nyang seulamat ngon hana leubeh, nyang seulamat ngon hana seulamat, artinya kepastian kehalalannya nyoe tergantung ilmu agama yang kita dapati nyang keudub nan haleue. Pakon geutanyoe uroe nyoe tapeugah masalah makanan bak kidée meunoe, makanan bak kidée meudih, makanan meunoe, makanan meudih. Nyan bak u nyang ka geutanyoe tanyoe pula? Bak mamplam nyang tanyoe pula? Kan ka lheueh tabeuet geutanyoe bab nyan. Tapula bak mamplam di sampéng pageue, nyoe pageue, nyoe bak mamplam geutanyoe. Cabeueng mamplam geutanyoe siblah lam lampôh gob. Nyoe bak mamplam nyoe syubhat teungku. Nyan bak mamplam nyoe idang bak kaya syubhat. Pakon? Karena na cabeueng lam lampôh gob. Watée na cabeueng keudeh blah deh lampôh gob, blah noe lampôh tanyoe. Meunyoe cabeueng ka ijak keudeh, nyoe ukheue ka itamong lam lampôh jih. Lam tanoh ka na ukheue, ukheue bak kaya tanyoe. Nyan asoe lampôh gob ka iuet lé kaya tanyoe. Na talakée idin? Hana. Syubhat. Ho rot geukheun syubhat? Itimoh lam lampôh tanyoe, tapi mudeb lam lampôh gob. Man ngak bék teujadi syubhat nyan kiban? Meumaáh-maáh syara meutuwah, bék pike. Meujeuet-jeuet, meugöt-göt. Ha, fa aslaha na peugah, meujroh-jroh. Bak kayée gob pih na itamong lam lampôh tanyoe. Tajak koh cabeueng tok, cabeueng tok takoh, ukheue mantong bak thon. Teukeudi meunyoe hana putôh ukheue, nyoe cabeueng nyoe teurijak lom. Nyan meunan tabiat bak kayée. Lé ureuëng jameun, lé nek-nek tanyoe, walaupun hana panyang geubeuet lagée geutanyoe, beuet kitab hana rayeuk-rayeuk lagée kitab geutanyoe, nyan ureuëng nyan jeulaih-jeulaih aju. Geupula bak kayée, 'an ukoran han trok cabeueng. Pat tangieng bak kayée ureuëng jameun pula, nyang toe ngon lampôh. Keucuali lampôh-lampôh lawét nyoe nyang ka icok lé aneuëk ipeubloe bacut-bacut sapo. Awai, saboh lampôh, saboh rumoh, ko jiôh-jiôh. Geukueh mon ureuëng jameun, hantom tangieng ureuëng jameun geukueh mon bak binéh pageue. Teutap geukueh mon bak teungoh lampôh. Bahkan sampoe rumoh geuh. Neupeugöt rumoh bak teungoh lampôh. Hana u likeue, hana u likot. Óh lheueh nyan neupeugöt rumoh lé ureuëng jameun meuhadap kiblat. Rumoh ureuëng jameun nyan watée geupeudong, kareuna teumpat geutheb dumpeue theb, hana masalah ngon po nyoe, hana masalah ngon po jih, nyan geupeudong rumoh nyoe ka lagée idong balée arah kiblat. Andai kata trok jamé u rumoh nyan hana payah tanyong ho kiblat. Meunyoe tanyoe taneuk, inoe i Aceh tawét-wét jameun, hana meuho kiblat, hana tajak u meulasah, jeuet kalon rumoh Aceh ho idong. Meunyoe ureuëng jamé ti geuteuho ju, meunoe idong tampông, sama dengan barat keudeh. Óh lheueh nyan geupeugöt rumoh lé ureuëng jameun. Hai-hai that cara geuteumeugöt. Nyan dumpeue nyang geupeugöt nyan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu didikan, geupeuadab ureuëng. Kosen pintoe rumoh Aceh, han leubeh simeter. Simeter geupeugöt. Pintoe paneuk, rumoh manyang, pintoe paneuk. Nyan ban geuék ureuëng bak riyeuen na, po keulhèe limong neuk riyeuen, tujoh neuk riyeuen. Nyan rumoh manyang. Nyan teugeutamong bak ramoe nyang geuneuk tamong u dalam. Toi ateueh, toi pintoe. Taméh toi, simeter. Ateueh teuka toi. Keupeue geupeupaneuk taméh? Geupeupaneuk pintoe. Simeter, simeter 10 pintoe. Geupeuwajéb tikui. Nyan até-até khanduri han geureumpok preh jamé ulok-ulok. Kadang awai trok Teungku Imum meulasah, awai trok Teungku Peutua meulasah, na samadiyah di rumoh. Meunyoe ureuëng ulok-ulok ban trok nyang ka habéh ureuëng ipeukaru kah? Mau meugreb keunoe. Ureuëng tajam-tajam babah. Ikeue ureuëng tuha geuyue tikui, han geureumpok tigon bak kudok ka tikui teungku ipan. Geuyue tikui bak tui, hai tikui, uyueb cok. Mantok keudeh uyueb cok tiga. Hana peue tak tamong ngon busong dada ku. Wajéb tikui. Assalamualaikum, tabi saleuem bak aneuk riyeuen. Alaikumsalam, geuseuôt lé ureuëng dalam. Meunyoe tatamong dalam, wajéb tikui. Iyue tikui lé pintoe. Kiban cara geuseumeugét. Óh lheueh nyan ikeue rumoh na geupeugét jambo. Ureuëng jameun. Hana geupeugét ikeue rumoh, iyueb moh. Iyueb moh nyan na geupeugét panteue abéh. Pakon jamé bék langsong u dalam. Kadang-kadang ureuëng dalam gohlom leungkap pakaian. Óh lheueh nyan neupeugét mon ikeue. Nyan dari mon untuk woe keunoe, untuk woe u rumoh, mandum geupeuduek aneuk batée. Nyan ban geujaga keusucian. Nyan segala sesuatu ka meuteuntée. Ha, geupeuduek sandeng. Artinya na sandeng. Ha, nyan ya teuh nyang bak tampông nyan, na sandeng, nyang bak sandeng nyan geukubah ata-ata peunteng. Nyang ka teuntée keunan geukubah kitab macam lah. Nyan didikan jameun. Maka ata nyan uroe nyoe na nyang ka geupeugadôh. Watée gadôh, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé ureuëng awai. Ha? Ha. Maté kubu, maté ureuëng mupat jeurat, gadôh adat pat tamita. Adat nyang gét-gét, kon adat hana gét. Ha, na si adat. Ha, nyan adat nyan adat lé soe peugét, aléh pakiban. Ha, adat, peue nan ni, samak gampông ngon sie kaméng. Nyan hana meutuléh lom, artinya aléh na lam kanun na. Ha, teukeudi na teujadi keusalahan lam gampông, cok ureuëng nyang peubuet salah, ha, denda. Ha, sie kaméng. Tagun di meulasah. Teukeudi na ureuëng hana meurumpok sie kaméng, nyan brat lom dawa. Keu nyan meutamah masalah. Man ék jeuet meunan, anjeuet. Hareuem. Merampas hak orang lain. Man ka ipeukuto gampông na nyoe. Man peupasai, até ipeukuto gampông, pakon han tarhah, tacurong ié lam krueng, tayarhah gampông, keupeue tayarhah, keupeue tatagun kaméng. Kiban cara rhah beugampông ngon kaméng, hai tamong, hai loading. Ha, nyang kubé buet hantom eu sie kaméng. Ha, nyan adat barangkaho tatanyong meunan. Teuma kadang ka adat ka lagée meunan baki payah tamusyawarah. Meunyoe memang salah, adat nyan payah taubah. Ha, meunan lah kira-kira. إن الله وملائكته يصلون